Вітаю вас, паважанае спадарства! Разам з вами Максім, і вы знаходзіцеся на канале Варвайская Астра, дзе я працягваю далей праходзіць гульню GTA San Andreas. І ў гэтай місіі я збіраюся ізноў пабываць у райдера. Каталізатор. О, да што ты, блин, робіш? Паслухай, так я раблю сам, гэта проста придурак. Чувак, не рабі гэтага, мы зажаемся як цыпляты. Добрыя ранецы. Чувак, каго ты мэта? А тебе як называць? Каталізатор? Да, ідзі-ка ты. Ідзі адсюль. Добра пахне. Што робіш? Блин, а мяне? Чувак, состынь, успокойся, иди отсюда. Вось, не напружи меня, хлопчик. Моя жонка любит этот чувак. Ну добре, тут у нас есть один поезд повинен зробити. Незапланированную установку пропинок у шляху. На ім буде, як ти розумієш, маленьке штосьці з чимсьці для вас. Чесний бізнес. До зустрічі, малыши. Не маули. Ока, поспробуй больше не знищить никого з поважаних офіцерів поліції. Добре. Кримінальна обстановка значно похудшилась. Всього тільки отримую... Твой поїзд ми зустрінемо. Вельми тяжко перекладати гэта все... You drive, CJ, seeing as you missed the driver and all. Not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man. Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then. Nah, I ain't rising to your shit, man. Good. Means you concentrate on the road. Добре, значится, что сконцентрируешься на дороге. Любишь ты грузить народ. Просто старайся дальше школу своих собрал, бойцов. На дорогу гляди, на дорогу. Добре, значит, тут есть поезд, и тут есть мы. That's our train, all right. Это наш поезд. Ой, по-моему. Оборони поезд от Баллас. Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party? Look like 10 when he told every gang in South Central. Man, we gon' smoke those ball assholes. Go check out the train, CJ. Так, подберу-ка я все тут. О, боже мой. Я на одного нашого знищу. Буває. Damn, what is that? Так, что это ще? Расслабься, придурок, мы будем за тобою. Кинь мне несколько ящиков. Так, а кидать як? На. ЛКМ для того, как увеличить силу ЛКМ. Добро. Есть. Просто супер, то бишь. Это по райдеру. Shit, I nearly dropped that one. Ой. Так, застосуй. Два ящика. Ты спробуешь меня знищить? Да не. Честное слово, не спробую. Меня не спынить. Гэтага хопить. Прыгай машину и жми, придурок. Чувак за нами, хвосты. Використовую найближчу автомайстерню для того, как скинуть с хвоста лягавых.
hardcore. Гэта было даволі проста. Head back to Grove Street, fool. Ну, акрамя таго Shit, what a mess. беднага нашага гроустрытаўца, якога я нечакана і абсалютна не спецыяльна знішчыў. А так все нормально, да. Райдер. Get out the way, look. Райдер і яшчэ адзін. Damn, homie, your stuff is tight. Блін, чувак, да ти круто. Ти так само, LB зараз заховає їх всіх. Okay, later then. Добре, да хутка. For life, CJ. For life, Пожиттєво, you heard? CJ, пожиттєво, ти гэта чуєш? Місія виконана, авторитет плюс. Ну, думаю, на гэта можна зафіналіць. У нас ёсць яшчэ вялікая колькасць місій за Райдера і за Сміта. Нет, це які Сміт? За прыгажунчыка. Світа, да, Світа. Вялікі дзякуй вам за прагляд. Да пабачэння. До сустрэчы ў наступных місіях.